The Kuki Media, tuni hiche interview hin vekit ho jouse nabonun chibai. Achesa 13 May nikho a, i pastor hovin ambush atoh uva, ina dalhah nau. Hiche nikho mama chun muntin gamtin a boina asosangin, hitoh lhon chun Senapati muna jong mi tamtah i sopi ho mi 28 jen hentangin hostage in ana umin, amaho lah chun 14 hi tuni chan geiyin melmu ana um naipon. Hiche keu chu hilouvin, Iring gate muna jong i nam mite ho mi jat ham khat hi man in ana umin, hostage ana umin. Ahinlah, tumasang jep chun kikhut khelna ti ding ham ahin lhadoh tauvin. Hiche nikho a, hiche chunga Iring gate a toset ana toh iti mai diu ham. Hentanga ana um ho, melmate khut a hentanga ana um ho lah a, i pate ho khat houlimpina hin nei u hitin. Hitoh lhon chun tuni kihoulimna ding ahin, ipi jeh a man a ana um uva, ichan geiya achung uva bolgentheina um am, ipi iti dinmun ham ti pa chu mipi tamtah i lungthim toh lhon a houlimpina hin nei got ahin. Phat masapen a ding ahin hepa, thudoh hung che masangin nakhomin toh namin naga sei masat thei ding ham, hoilai ho nahi ham ti chu min ahet nom tei ding ahin. Nge, kipa me au. Kamin chu hile Thangkhuhao ahin. Kakhomin chu hile Kangchum Makhom a kachen u ahin. Hiche phaiching chakhat na. Phai toh kigamlat lou, keiho kho a kona chu phai a che ahile 40 minute na hi noptah phai kilhung ahin. Hiche lai muna chu um kahiuve. Okay, kipa ume. Tu hiche nikho a, 13 May nikho a chu hoilanga ipi kin a nache nauva hi Iring gate a hin ana man u ham chule mi ijat ho nahiuvam, hiche laiya nakiman ho chu themkhat namat dan ho le mi ijat ho nathusim u themkhat nahin sei thei ding ham pa? Sei jeng kate a. Keiho hi Kangchum Makhom a hi phai toh kinaicha kahi vanga chu Meitei gal a kipat a chu hitia genthei tah a khosa kahiu ahin. Keiho khu chu in 50, 60 ho kahiu ahin. Meitei gal hung hi phat a chun phai toh kinai behseh jeh chun nunao chapang ho koima um thei tapon. Hijeh chu neh le chah kilah ding a hahsa ta. Tengle sum le pai holna jong hahsa ta. Ahivanga aum kham kham hin hon suh lou suh ho, mot lei ho them, anche lei ho them hi kakibol uva. Ahi them them chu kajoh uva. Kilhum malcha kihinsona thei dinga chu sum le pai sona thei ding chu kabol u ahi. Ahi sum le pai sona thei dinga kin nakibol pa hi tua Milong gal hung um masanga hi keiho khom chakhat na hi Kangchup Chiru ti kho khat um ahin. Amaho toh hin koma hi thil neocha cha hita chu kakipeh to jiu, kakilah to jiu ahin. Hiche Milong gal hung um a kipat na chu amahon jong la ngam talou, la thei talou. Ahile keiho jong ajohna ding hi hahsa ta. Hahsat phat na chu mot lei dunga mot ho chu mot min lhah lhah phat na ahi mot ho chu midang ipi a chule la mot pheng khat chu apisa a sim a hile piece 30, 40 chu kikah a um a. Igot khop sena ipo a le phang 10 val jong kipo jou lou ahi. Amaho koma chu joh a le chun phang khat na chu 20, 25 ti ho bou kaipeh u ahi chun. Hiche a kihinso ding chu hahsa behseh phat na chu eiho Kangpokpi side lang Motbung lang dunga khu u le nao ho koma thah dinga khu kakihou uva langa chu. Hiche 13 nikho a chu athah dinga hi kaloinu toh kache hon. Khosunga anche lei bol ho a chu kapu hon a ta kache hon le. Keini kakigel a chu boi lai hijeh in sei thei lou thu le la neo khat um jongle lamlhahna ho hi hetman lou, hetman lou bon ji a chu. Matah che tin hung kile te ta hi kache hon. Ache ho ti ji gei na khu gari lampi kihon chu kanga hon le. Hiche chomkhat jou hin Kotlen langa kon a gari khat ahung in. Hiche gari toh gate hung kihon a hi kamasat nua keiho kache jeng u. Ahile Iring gate chu kaga khel u le. Keihon imacha thu jong chu kahet deh lou ahivanga, phone call khat ahungin, chunglanga khun meithal gin akijah in, hoilai na pha u tam pi le chomchat na akhongai thei ding um am tiu. Keiho jong kaga khongai u le, ipi thu um am, hoilang ham ta kadoh u le, Kotlen lang le kilom e tiu ne. Keiho jong Kotlen lang le ipi thu um ham ta hi kaga che pai kit u le, kalungthim chu anom ta hi. KV kaphah masanga khun ipi le, tu le lai seithei pon, tulai hi kilena thei phat ahi pen hin kile tin hita te ta hi. Jou teng le phat masapa buna jong chu eilap khum jeh a chu, chun eilap khum kit le phat hi kisei thei lou ta chu, kahung kinungle kit lhon le, hetman lela chu Iringet a chu amaho hi duty ana pu uva, amaho chun gate chu eihonpeh talou. Ajeh chu eihonpeh u henge, henge, minute 5 khongai jin, chabi cho ho kaga kou ve ta. Aumdan chu amahon chabi cho ho kakou ve tiu chu, kho ho chu kou ti dan hi. Khosung mi ho chu. Ahile mi hung tam cheh cheh phat uva hi keihon gari le hi kit na, achi Limkhong lang chu jot kit dinga hi kakigot u le, achi kah chu amaho hi mi hung tam ta. A gari ni chu kamasat nung. A keiho chu, ani a chu kile dinga kakigot u le, acha chu gari chu kiheidoh thei talou. Cha chu ilut khum u le, gari khat na hung tou pa chu ahile, mi nga ahiuve. Mi gup ahiuve, pasal ni toh numei hi, mi gup, mi nga joh ahiuve. Numei mi thum toh pasal ni ahiuve. Amaho chu pasal ni chu anung jamdoh lhonin, kei chu kijamdoh man talou. Loinu toh keini chu, ahita chu eikai uva, eimat u. Amaho hin eikai soh uva chu, eimat nau laitah chu Central Force ho jong dimset uva ahi. Ahivang amaho jong chun imacha jong bol thei deh lou. Kei hin Central Force ho jong chu lim le mel kihetpi sa jing ahiuva chu na. Amaho jong eihu tei nauvin ta chu nei kithopi uvin, nei kithopi uvin ti jong le amahon jong, amaho hung tam phat uva chu upai um thei talou. Ahi phat laitah chu amaho a volunteer ho ti ding ham, akhosung mi ho chun kartusen an kichai uva, ahung phat uva chu, ahi chu amu phat uva chu, hiche Kotlen langa kona hung gari a hung tou driver pa le achunga tou pasal khat chu, cha chu mi lah chu aphut lhon a jam lhon, chamani chu jam galkai lhon. Kei chu gari hei dinga chu kakigot jeh a chu gari chu abun bop phat uva chu, kikum na thei lou, gari chunga kona chu eikai lha tho. Acha chu, akhosung Internet hi aboi in, ijeh hi, o den kit ahitai. Internet hoimo vala la chu ti chu pa kholou pi chu hin ban jom ta o to na seina chun. Acha in mat uva chu amani chu jam mang lhon ahitan. Thip khat chu adel nauve ahivang. Apha jou tapouve. Hichu eimat nauva kona chu eiho gam hi naicha khat bou hi ahi. Pasal hat dinga chu phatah a lhai a le minute 15 a eiho gam lang lhai lutna phat ahi. Acha chu amaho numei thum toh, keini toh, teng le olmun a, kei ka dinga chu katute ho hin pasal khat toh. Achang chu eimat uva, eikai suh. Eikai suh vang chu lampi a eikai u ham, eikai lou. Achi masanga chu gari chu tolin, lang hon tolin atiu. Kei hin gari chu ipi le, sipai ho koma um ding chu kadei jeh a chu, sipai ho koma chu gari chu kakoi den. Acha chu chabi ho eihon chu athum uvin, chabi jong chu amaho toh kakichu lele na nama chu, akei hin kana kipuh kha thu, ahivanga chu kalung chu maimang hel in tin chabi chu Nangho toh kichuna lam in chabi hui langa um dam kahe tapoi, nahon nalou ham ta chu. Kagel hi kati le, amaho kidoh le kidong mo kit u. Ahile, eimat u, eimat jou a chu kasakhao a hi, aning khat na hi kana kihet kha hi. Eipui vang chu lampi a eipui vang na ngaito ham, lampi hilou. Khopam lang khat na hi kol sila khat, lampi kisuhna khat aumin, ken a ken. Alai a chu eikaisuh, keiho kigel a hi. Alai a chu eikaisuh ngei ngei le, iti jongle, noi langa khu, khopam lang hin tin langa khu, tha ding dinmun a hi koi tan ti ta hi kigel a hi. Kamasanga nungah chapang teni jong sa da sa sa lhoh pheng jeng u. Ahita chu eibol jeng u. Cha chu khopam langa kon chun lamlem kan heipui kit un cha chu akhosung chu eipui lut un. Akhosung eipui lut phat uva chun in khat in chomcha eikicholdo san cha kona chun eipui kit uvin. Hiche in ong khat chu koimacha umna lou khat. In jong chu aple lut jeng chu lai sunga chu eikhum lut uvin. Achu jou chun eihen cha pen chomkhat jou hin amaho hin ing lungmon u chu, ing lhamon u chu. Melma hijongle, ga kisei jongle na. Mi nu, nute lamkai ho, ten le, khosung langa amaho lamkai ho chu hung uvin. Eitopi uvin. Keihon nangho hi, keiho thil nasuse uvin. Keiho chunga nakhangse uve tia kamat u ahipoi e. Konsate mi phep khat, nangho jat mi in amat ta jeh uva chun, amaho a konin thu ahungin. Mi mat thei uma le nei matpi un lhetpi ding, lhet thei ding hin bol u te ati lou le. Keiho mi amat ta jeh uvin nangho jong nei kithopi uvin. Ati jeh uva chu kamat u ahi. Tun amaho jong ahung uvin. Ahivangin amaho chu kajaosah pouve. Keihon hiti chan hijongle. Nangho khut a kape lou diu ahi, nangho khut a kape diu ahile. Kamat lou diu ahi katiu le. Ami kilhetna thei dinga bou chu nei matpi un katiu ahi chu khohpoi eitiuvin. Achea chu kamat u ahi. Lung-ol mo hih beh uvin tin. Tachun amaho chun taona jong hung manpi un, keiho jong chun, min taona eimanpi dinga le katin, maicham jong kaga koi uvin. Hitichun taona ho chu eimanpi uvin. Chachun napotdoh uvin. Ahivangin. Chomkhat jou hin amaho lah a jukham, junam kiti ho chu mi phep khat hung vahlut kit un. Amaho umchan chu vetna ahile lungmon um talou. Ahita chu eihen cha jeng u. Phat chomkhat jouva chu kot jong hong talou u, window jong hong talou u. Insung neocha khat na chu eihen cha bet jeng u. Juntha nge tia jongle, in ning khat na chun, jarkin khat na koi uvin, hiche sunga khun tha jeng uvin atiuvin. Ahile, anumei ho dinga chu, juntha na chu aha hita. Ahivanga chu, upai umlou. Insunga chu, jun eithahsah jeng u, phat chomkhat chu. Acha chu eihen uva, jan jongle, sun jongle, lungthim nopna chu umlou. Amaho hi hung kihou jiuvin, kihouna jouse hi report hung pe jiu chu. Kihou lhahna um ding ahitai, olmo hih uvin, hung ti jiuvin. Hitichun, abang le, nangho langa photo ho, namat ho photo ho neipeuvin, kilhadoh tona thei ding katiu le, eipe pouvin nangho chung thu hi, asei aha taiye, ipi, ikilou ding tam lungkham um taiye. Ti ho hi report ho chu hung bol jiuve. Hitichun insunga chun ihen uvin nilhah hin amahon jong an le tui ho vang chu, kitup tah vang chu eipeh u chu. Lupna gena vang chu le tol lai eilupsah uva. Phat a hi ihen u chu, ihen dan u vang chu, asunga chu amaho, anupi ho, amaho Meira Paibi ti ding tan ti Meitei pao kisei le. Achu chun phat a eidinpi jeng u. Kei jong ong kah chu kavetna ahile. In kona lia chu kartus achoi uva phatah duty eibol. Ahile nilhah hin police ho khat hi ahung in, ama chun lhamonna thu ahung sei jin. Achu chun apotdoh kit in, neh le chah ho chu kitup tah chu eipeh u chu. Ahivanga an le me chu itobang tui eipeh vang uva chu ineh jongle lut thei talou na. Lungmonna chu um thei mong mong lou. Athusei ho ma chu, thusei ngeilou tah tah hung sei jong um ji a. Ahivang alhangpi a vang chu, haosa ho le nupi ho vang chun, ihung tilkhou khou jeng u chu. Ahile, thu le la imacha um thei talou dinmun ahitai. Ahung ti uva vang chu, kinepna vang chu lhom a lhom ta chu. Ahivanga, kei hin kagel a hi, ipi le, mihem hi akilhing le akilhasam nang jongle, eiman ibol thei chan, ibolna a, ibolmona a Pathen panna phat me ti hi kalungthim a hin ahung um in. Jingkah khat hi chate ho sese chu kathoudoh in, amaho ahung sat teng ule taona iman jongle alut thei pon. Tuin kan ipi jongle Pathen a kilhanna khat nei jute tin, kei jong kathoudoh in, acha chun taona kamang uvin, lungna tah in Pathen koma taona kaman ule, hiche taona kaman chai chai uva hin lungthim sunga hin ipi ti ham, lungmonna khat hi ahung um in. Hiche a kipat chun kei jong kalung ahung na vah in. Ahile, nilhah hin amaho hi khat ahung kit in, Women Society ho, lamkai lang ho, teng le haosa langa ho, houbung langa ho ahung uvin. Haosapu hin, kihoulhahna hi um thei le akilom e, nangho chungchang thu hin. Agei dia pal diu vang kihepoi, tujan a hi kihoulhahna hung um teng le, jan hi jongle napotdoh diu ahi, ahung tin. Hiche chun kei jong kalungthim hin Pathen chu kathangvah in. Ahiti chun jan pung 2 makhai vel hin ihung thoudoh uvin. Nache diu tai tin ihung puidoh ule, lungmong mo tah a kiumpa chu kahung potdoh ule, kavel uva chu Central Force ho le Army ho le Police ho ana dimset u chu. Adan chu amaho hin kihoulhahna umlou a hung le namphu a chu a chudoh ding tabang khat a hi agon dam ta jong kagel in. Ahinla chu jouse hin bol thei chu Pathen ahi. Ahin chu jouse hin lhutna jong chu lhangsung mi organization ho le jat le nam mana tong ho, thusei lasa ho, chu jouse hapanna jal a chu Pathen panpina hung kichang a, lhadoh le teng le ondohna thei phat chu hung kichang e ti chu kaga sei nom ahi. Namat ni uva hin apa. Enjoy nan sei chun pasal mi ni vang hi akitomdoh in ajamdoh lhon e natin. Amani tilouva mat den a um sese hi mi ijat hiu ham, mi gup ham, mi sagi ham? Nang o kaja kit talou pi la. Internet hi tuni hi aboi lheh jengin, bangkah lama kiche pon, bangkah la kei kiche pon. Naja thei ta pa? Kaja kit ta chu. Okay, okay. Namat ni uva, enjoy kasei bang chun pasal ni chu jamdoh lhon ahin, kitomdoh lhon ahin. Amani tilouva namat sese u hi mi ijat nahiu ham, nungah gollhang ijat tabang nahiu ham, nupi upa ijat nahiu ham, itabang bang nahiu ham, themkhat naga sei ding ham? Nungah chu chapang ni hi a, na, nungah chapang ni hi a. Khat chu hile Bijang Haosapi Hoinu hi a. Khat chu hile Keiloinu hi a. Tin le pasal chu hile, Olmun hoa amin a kisei le Paogin hi a. Pasal ni toh numei li hi a, mi gup kahiu. Okay, okay. Namat mat uva chu, napui dan chu lunglen um mama ding hin nasei bangin khoning langa napui uva ta chu napui lele u ahin. Lunggel chu kholang peh chu gei ding ahin. Ichan gei a bol genthei na, nachung uva khulhana nei vang pa itobang ham, numei chapang teni jong chu anu madan a kai pheng pheng jing uve natin. Anupi ho ve nakai u ham, ahilou le athingnoi ho, gollhang ho ve nakai u ham. Ipi ti dan ham chulai kah dinmun ho chu? Cha chu numei ho vang chu pasal hon atoh kha lou pi chu. Oh. Numei chanpi ho mama chun na. Kitho va pumpi a chu kai jeng u a. Okay. Kei chu le, kei le Paugin chu pasal ho toh numei ho chu kitho va abol lou. Kei chu ei that jou thim lou khan ham khatvei chu katu khu lang chan khen a. Ka ga kei le chapang ka het jing so khan le ama jong chu kiphalam tho ve. Oh. Ye chu i ring chu kei jong amahon i het chu kei ta bang u chu. Anumei ho jong, pasal ho jong, phone number jong kipe tu a, kinei tu a, phat se a, phone a kihou jing ya na. Teng le lim le mel jong, phat se a kihe tu ya. Thunop lai a, amaho toh kiboi masanga jong, amahon adeichat ho jong, in kipe a, in ideichat ho jong, amaho koma kikila, hita chu khosung vang nop ta kila koma, kum hei lai dung jong le amaho koma chu, kum hei a neh ding gancha ho, amaho koma chu kakila ji chu, hoitah a kihe tu chu kei a. Amaho jong chun asei chu, ichan na kapha an hung kile ham, eiti u. Kei vi kapha di chan e kati le. As, nache pai pai jeng le, imacha naboi lou ti hin, tun jong ima vang chu tipon ti ahi vangin, nang sangin keiho jong, kalung anom poi. Ajeh chu, phat se a kihe tu a, insung khat tabang a kium khom a, tua tabang dinmun a, nangho, keiho khona na o, kathao se lheh ti ho, ti ho tabang ho chu hung sei u ana. I ring te hi ipi jat hi um pam ho hi? Ju kham, ju nam thima hung vah lut ho. Aban ipi hung ve dam ti ho, chu lai chu chu i lhasetna pen ta chu. Internet nom mo lheh jing. Tu dinmun a hi, ve na hi jong le, Kangchup lhang hi, ahung kipot doh vang a, ina kium vang. Achama, hung thidoh kit tan. Tuni hi internet akisuh hi mong mong pon aboi um lheh jing e. Tua chu, keiho chu hung kilhadoh nau chu, tua kasei pa chu ya na. Hin lhadoh jou va, kahung potdoh va chu, kasei banga chu, Central Force ho le Police ho tamtah ana um u. Hichea kona chu, amaho hin community hall a chu eipui lut uva. Community hall a chu police ho, teng le Central Force ho, army ho, amaho masa chu eipui lut uva. Lim lahna ho, teng le, amaho a kona chu thudoh donbutna ho, navoh uvam, teng le thil ima nalahpeh uvam, ti ho chu asei uva eidoh uva. Eiva pouve, neh le chah ho jong phaten eipeuvin. Ahinla tua hi keiho gari hi Bolero camper khat toh, Bolero khat toh, bike khat hi um den ahi ana. Ahi chu hi kakitol thei diu ham kati le chu hi polai bol diu ahi je, nangho chu khovah kapuidoh teitei ding ahiuve, nangho jong hungdoh uvin. Ati a gari sunga pot jong imacha kilaman lou. Gari Bolero ni toh bike khat chu kahin dalha uva. Hichea kona chu, hiche New Keithelmanbi Police Station a chu eipui lut uva. Hichea kona chu amaho hin, hilang New Keithelmanbi CSO ho, KSO ho, amaho kona chu toh kikhot lhetna einei uva, chua kona chu in kajot. Ahile gari ho chu um nalai ham pa tua hi? Naladoh tauvam? Um a chu. Ladoh lou piu chu. Tua hi amaho hin seidan u hi. Gari chu lhang sunga, lhang lamkai ho, organization ho hi kinganse a. Tuin ka chu langa, New Keithelmanbi langa, haosa khat chun kakihou ahile. Chi police kona lut na tan, court khat na hi, ukil khat ngaiyin, chua kona chu police station khat na tol lut uva, kai lut uva, chua kona chu, Eihon kilah kit diu dinmun in um tai e ta. Ahile, na mat uva chu thil le lo ho, mobile phone ho na lahpeh uvam pai, ipi ti na bol uvam? Abon chu kei a i lahpeh uva na. Hon jong kahung potdoh uva, police ho, apeh uva, police ho a kona chu phone chu ka kilah kit. Okay. Internet hi a chet chut jing in. Jingkah lang pung 5 vel a hi New Keithelmanbi Police. Jingkah lang pung 5 vel a ka lhun uva chu police ho chun New Keithelmanbi lhanga KSO ho le CSO ho, amaho jaona chu amaho koma, amaho chun kikhotlhetna inei uva na. Hichea kona chu lang CSO ho chun keima in chea hung thah uva, ta chu ka um. Le gari sunga, camper sunga chu thil na po, thil le lo na po chu tam am, ipi ipi na po uva ba? Camper sunga chu ni le pon hi a na. Bolero a chu hile mot chu phang 100 lang hin tin. Anche ho chu bora ni, bora thum lang hin tin. Achu ho chu hi ang chu. I ring te hi in ijat ho tabang hi uvam pam ho hi? Ahelou ho ding ga, na ga sei thei de. Amaho chu ka doh le, amaho a chun in 150 ho ka lhing tauve ti sa. Oh. Na hen nau chu khosung hilou chu na. Hi vin te ka ti chu kei jong um khom ki a ho ka ta ke ya na. In 150 lang a khosung chu, khosung hi a. Ahivanga mi um lou chu in gem hi a na. In 150 lang a lhin vanga khosunga na koi lou u, khopam langa na hen u dan ham? Khopam behseh jong hilou, khosung chu hi tho a na. Aning lang khat chu. Oh. Aning lang khat hi a. Amaho vang chun, phatah a i gah nu chu mi ho tama tam u, nupi ho. Insunga jong chu, keiho, ka gehna vang chu, insunga jong chu eigepi jeng u. Pama jong, nupi ho chu dimset na um uva. Ahivanga, in a corner li a chu, cartridge khat cheh kichoi uva, duty apo uva. Teng le, ahan lang ho, tamtah hung ji uva. Ahan lang ho chun, insunga jong hung lut ji uva, hung kihoulimpi ji uva. Tulai melmate kona kium amaho ma hi, mi tha hi ti lou jeh uva hi. Jou teng amaho hi mi tha hi ase lou jeh uva hi na. Jou le, jan kah khat na, hung puidoh un tin, ei tha kha diu ham ti bou chu kigel in. Amunga jong amahon photo kipe tua mi kilhadoh tu ding kigot le. Nahon photo neipe lou jeh, naho chung thu hi asei ji um tapoi ati uva la chu. Lungthim chu nom talou chu. Ajeh a chu, a police hon eiumpi jong in kihe talou, army hon eiumpi jong kihe talou, central force hon eiumpi jong kihe talou. Amaho chu khatvei chan sol lut lou, khatvei seh seh chu police hon sol lut uva, adang chu sepai kiti alim kimu talou. Ilhang mi, igam mi, indel dinte, indel untin, hung huh dante tina chu la, kipum tahsan lou ta na. Hung kipat dan chu, het kham kham a chu, chen a chu kan sei hi lou bai. Ale, ale, henge pa, apha e kipa um e. Chang khat chalai ka chu ga sei be le hen, nang toh kanu chu, nangni kho a pat na, naho kho a pat nei lhon in na. Net nop mo jin macha, jong lunggel su thei tapoi. Na ja thei a? Ta chu ka ja chu. Oh. Okay, kipa um in, tuni kihoulim hi dohnom a kihou in ahinla. Internet hi ahahsa in. Tua kihouna hiti chan hung kibol pa jong hi, akidot dot a kichih lou tamtah jong chu hung um kha mai thei tan. la thei thei hita hung kisutuh le le tho hitan. Hijeh chun phat sao tah la ding hi ahung hahsa jep tan. Hitoh lhon chun. Tuhin achaina lang thima ding ahin. Hepa in jo nan sei chu, tuchung na kimat nau thu pa hi, jo langa i sei chan chun phat sa tai tin na. Sei ding tile hen ka doh nom tamtah um in hijongle. Internet aboi jeh chun ha sei sao da tai tin. Tun neocha nangho context, nangho lhang, nangho area ka, ga kitum sei na louvin hilai ka thu a ka doh nom cheng khat cheng ni hi. Anjo a i kihou abul langa chun na sei in mot phang khat jong 20 po a kijoh a tia neh le chah kihol a. Agam le go hi kinga ahi nati thu chu. Hiche lai kah pa chu neo khat tuhin ka ga le la nom in. Alhangpi a hiche lang Kangchup Makhong. Tua nangho area sung hi mipi alhangpi a neh le chah ipi ti kijon uvem. Hotia mot phang khat 20 ni ho bou ama kijoh le hin kivah hahsa val lou ham ipi tin muna na um uvem. Themkhat nan sei thei ding ham. Lamka langa hi mot phang khat a 150 chenga ka choh u ahin na. Nahon chulai chu 20 ni po a na joh chu. Hitia chu hin doh ding chu ka gel le ka lung adong in. Nahon nong ahoi jep ding tup le dei jeh a chu Motbung la ding ahi na cheu le, hitia vangset thu a, i ring te hin na mat kha uva tunia hi kimuto thu hi i sei khom kha ahin. Hijeh chun nangho context kimanchah dan themkhat nan sei thei ding ham. Kipa me. Keiho alhangpi a kimanchah dan hi Pathen lungsetna hi gal le tol um masanga chu keiho khu hin anche lou hinga hi sum le pai tamtah tah ka mu chu ka numei ho jong hin map ni se le 500 marup loi, 1000 marup loi, 2000 marup loi, hitia chu hapta khat na hi alhom pen ta kichim ho chun 500 marup, 1000 marup chu alhom pen ta ajeng hente. Hicho chu ipi a hung kon ham tile. Tua eihon sa kitha teng ule, sa la a kilha jiu. Eihon phathi khom tiu khu na. Changkong phathi khom khu. Yes. Lingum pa khu na. Hichu khu alei hi len tah tah abol uva. Hichea khu hapta khat na hi thum vei, li vei alo chu. Alo pau hi kem lou. Abul china ho sut tanu a le athah hung mit kit. Ahung mit doh kah le abana la kit nu. Hitia chu. Hichea hi sum tamtah kana mu chu. Nute hon na bol lau na. Oh. Hichea hi inchen kana sem u teng le. Chapang school kaina ho jong nomtah a hichun asot jou chu. Ahile, hiche kan bol u, kan ngah nau hi, tua jong ka ngah deh lou chu, ahivanga, i gal u, Meitei gal hung um phat na hi, cho jouse, ahina banga koiman bol jou talou, i bol jongle, ajuhna ding hahsa ta. Hahsa vanga chu, ana kibolsa hi, ahi, kinga thei lou. Nute ho hin, neo khat khat hi bol jiu. Ahivanga chu, alhom pen ta hi tua jong, lom khat na hi, neo cha cha, cho tep cheng a kan uva. Lom khat na chu cheng 2, cheng 3. Tia hi ajuh jiu. Ahile lom 100 chu imacha lou chu. Khatvei hapta khat na hi, khatvei sun uva ahile, lom 1000, 2000 kiti ho chu sutdoh jiu, akandoh jiu hi a. Hichea sum na kihol a, inchen na kisem a. Oh. Marup jong nasatah tah abol u hi kati. Mi gamdang banga Pathen deilou, teng le, jat le nam deilou, muchi phalou ho kiti vang chu, khatcha ni kibol lou na. Agam te kituh chu chu hin tin. Teng le, ani na te le, mot, hung hin tin. Mot jong chu, thunop lai a chu, heng khat na chu, alhom pen ta chu, 60, 70, 100 chenga ta chu ni kijuh hi kati. Ahile, i gal jeh uva cho jouse chu kihon la kijuh thei talou. Alhangpi a chu milong ho teng le chiru ho kipe e kati. Ahile tua hi hung boi phat na hi achiru milong jong chu kikhot jop pi thei talou. Ahile Mon ho jong chu, alei lai a ta chu minlha, minlha jeng. Anjang ho, anche lunghing ho jong chu, aum ho hin la kine jou lou ta. Aso chu sum le pai themkhat beh asu thei le tia hi Kangpokpi lang chu kana del lhon chu. Alai dunga amaho tia jong le, kasei banga chu pheng khat a hi 20, 25. Hiche kal chu hilou hin tin. Eiho Kangpokpi langa chu ipolut na hile, 70, 80, 100, hiti ho vel a chu amahon eilahpeh thei u ana. Chu sei a le, phang 100 ho tobang chu ipodoh a le chun, eia dinga chu gari thao man ho akikah doh a jong le, gari chu eia hi a chu, phachom jet dam tia chu kana kalson tau le. Hichen gei chu kin tu kha a, ahivanga. Atua jong hi, hiti ho tobang lou chu, aum kham kham hin phatah a kabol lou va. Ahimo a jong le hoilanga ilo kit dam chi. Pathen in ma in pui mai unte ti. Kinepna jal a lou ma chu kinga thei deh lou. Tuhin, ilampiu hi, Lamka pat a Kanggui kikah lampi highway pau hi phaten che thei hen lang hile. Chulai vel a chiru ho 20 ni ho na pi sang uva chu Lamka langa hin poleu chun gamcheng a tung jou lou ding ham? Tung le di chu. Ahile lampi na chu hepa. Lam le kiti jong le na. Ahile, tu chunga irenga na mat nauva hi gari jong, gari len ni le gari neo ni ham ahin na sei dan a chu na. Gari neo khat. Ahile gari neo khat. Bolero hen lang camper jong le hichea chu joh thei thil tamtah na pu ho chu hoilang gei tam, ipi ti tam, nan lepi na avam? Mot ho chu se chai ta lou ham? A gari jong kila doh lou lai na. Asunga thil ho jong chu ipi ti ham kihe ta lou. Tua hi, ang lamkai ho, ang sunga kiloikhom hon aboipi u a. Tunia chu police station chu alhung tai vang ti uva na. Police station a kona chu, kona hi, ikhat kin ning cha, kona chu, ukil khat goi a cha kona chu, process hi phep khat chia. Amaho hin in thah doh pi ding nan uva sei chu la. Iten bol ding ham vang kahe he. A gari chu ol jeh min kila doh ta jong le. Gari kila doh ta kah gei chu asunga chu mot ho, me them ho na koi ho chu um dena le se chai gam ta lou ding ham? Se chai lou a, chu chu ka dalhah nau, Central Force ho koma ka dalhah u a. Hichu chu mo se sangin non kila un lang ne thei thei ne tauvin ka tiu le, nom lou piu a chu la. Ta chu police station langa tol lou le. Police station a chu atam jo chu Pangal ho le Meitei ho dia. Amaho chun ne thei thei chu ne ta ta. Oh. Apha e. Che Kangchup Makhum area na ho area ka neh le don kijonna chungchang ho nan hilchen chu mi tamtah hin ahet gil be ding ka tahsan in. Hiche lai hin na thil johna ho hi phat phat lai gal masanga chu kivahna nom mama hin. Ajeh chu nangho hi phai toh jong kinaicha hin. A rate jong ahoi in na. Tu gal jou a pat a hi kum thum hitan genthei in thoh nau hi. Hiche sunga hi chiru ho koma themcha cha na pe ho pa hi. Hiche va hi nidang banga hin na lou ma ho jong na machal jou diu hi tahsan um behseh tapon. Ichan gei a hi lou lho lang pang hi a effect tho am? Rate, bazar rate ahoi lou phat na hi. Lou lho lang vang chu aman hi alhom e, alhasam e kiti vanga chu abol lou a kima le ane lou di kit ta ana. Hia chu ingolna lou ding kiti a mot jong atha atha ka tu be uva. Lou ma jong muchi jong alam lam a ta chu ka bol u. Ana toh vang chu ka ngah deh lou chu. Oh. Apha e. Agam hi Agam hi pha in tin na. Itu jouse hi aphamo umlou chu. Nehlou umlou chu. Aga jong hoi thei a, aphung jong hoi thei a. Alhangpi a hi Mot lei toh, Pathikhom lei a hi nahung, nahan hatoh pen u ti di dan ahi na. Cha, cha. Okay, okay. Maipum ho jong chu ningkum dang a chu ken jong mai lei kana bol a na. Ai 10 chang a bou ka ju chu. Agi gi toh ijat pi le kipa jou pon tin hijat cha cha kiju chu iti jong anchang kichoh van me, bu le me kisuh to diu ha. Ahivang a chu, lhom chai chu vang a chu, sum chu ikhol them lou le vang chun chai pai ding ahi a. Chu kham kham chu, he le cha, lou le ai man ding a chu, phatecha, kimang ahi ta chu, idu jong kine talou chu, ti nga che le. Gampam a kona um tute ho, chate hon. Khosunga um hon chen na ne vo in ti uva, ka la la le. Sum hi 2000, 3000 cheng, 5000 cheng. In thot ji uva, hichu a chu. Atui al khat ga ne khom te ta chu, kichoh khom a, ka ne khom chu, ti lou a chu. Keiho vang chun, sa le nga chu on dinga budget chu kiha kai ngam lou ta chu. Gal lai hin gentheina lam chom chom hin a gamkai jouse hin a inei soh kei uvin na. Na, gamkai a dinga hung chu chu jong hi gentheina khat, point khat hung hi kit tan tin. Hiche nangho area kah hi kho ijat ho tabang nahi uvem pa? Akho a hi sima ahile chun keiho area hi ya tabang de. Kho 20 ho tabang vang hi kiti dan ha. Kho 20 vang kilhing jep hi. Ahile tuchung Meitei gal a hi kho ijat tabang hi kihal kha nangho area hi? Kho sagi ha, kho get ha. Get ho tabang ve ta kihal ha, ole. Kho get ham kihal ha. Hal hal lou chu tamjo chu thou a, ahivang a. Jou langa thumasa a kasei banga chu chapang school kaina ding dinmun um thei talou na. Chate chu school kai lou le aboi dei ta a chu chate school kai ding ngaitona a la Kangpokpi langa um loi, Lamka langa um loi, ama hina thei thei a kisa a. Chate khukhahna lampi jong bol lou thei lou a chu. Atamjo chu kipotdoh suh a, ahivang a khu vang chu, khumi hina vang chu koiman ladoh lou a. Akang chu makom khumi a chu hilai um jong leu. Hita chu kimkhom ding nalai e. Okay, okay, okay. Ahile hepa, i kihouna chaina lang ding kati vang chun kadoh nom hi aum jing ahin la internet hi hoi didi la hin nomtah a kihoulim ding kadei hin. Jong le, phat hi, achaina lang jong chu hin hisah tai tin. Mi khat in thil bolkhel khat inei jeh a eimat chu thuchom ahi. Tua hi, inam dinmun u hi vet le hin, ikah lou hi thu le la nop lou jeh hin, tu chunga nakimat uva hin nalunggel u kholang peh gei ding katahsan in. Hijeh chu, matna naum pet uva hi, ichan gei itobang bang lunggel nanei uvam chapang ho, naum khompi ho, ti mai tin nakilhonpi, namat khompi ho chu. Hiche ho jong chu ichan gei gei lunggel nanei uvam itin, nakisinsah nauvam matna naum pet sung uva chu themkhat nathusim u. Achaina dinga nan le la thei ding ham? Hiche amaho khutna kium sunga vang chu amahon itobang itilkhou jong leu, akeiho vang chu kinepna kinei lou hin tin na. Lunggel chu ajat jat kigel hin tin. Atenga chu sei le, Hitia dama kihung potdoh tin, tin kihoulim inte ti jong chu kitahsan lou ahi a. Ajeh chu min lhamonna thu ja sei vanga, melma khat ahi a chu. Min phatante ti phat teng le, ihung kaidoh le, eichu ding, eihu ding um bihel a kha, bihel a khu um ahi ta ahi a chu, mi akhotna chu ithi jongle, amaho khotna thi ding, ihin jongle, amaho khotna hin ding, hitobang lunggel khat chu kinei hinte. Chia chu kei jong, hiche pettah lunggel chu, Pathen loupina dinga kisemna hile. Pathen a phatecha kilhanna nia, eijong, ithi jongle thi, ihin jongle hin, min eimatna, atel ada eisahna genthei tah, thi sangin, kitom hen lang, kijam hen min gal a kona eikap ding tho le, hiche chu, hiche pettah lunggel khat chu hi a. Ahivang hiti ho tabang chu, iman kigel vanga chu Pathen a kilhanna khat ahin kinei le, achaina ilhadoh kon un nikhat le jan khat a chu, lungmonna khat kahung nei inte. Hiche lungmonna pa jal a chu hiti ho tabang chu, kahin peldoh thei chu. Ka umkhompi pa, katupa didi vang chun, "He pu, kadat thei tapoi je. Hitabanga genthei kathoh thoh sangin, eitha diu jongle, eithat doh loi taleu," kati, ti chan gei ama jong asei chu. Amahon ipi sei jongleu, an tui, an pha, ipi jongleu, neh a tha le jung a ga pansah ding lungthim chu kigeldoh lou ta na. Hiti ho jouse, hung kiondoh theina hi, hatchungnung Pathen a kon a, ahivanga Pathen a kona hin seitheina lungthim hin pe, lhangsung lamkai ho le nam jat le nam a dinga natong ho lungthim a Pathen in ahin toh jeh a chu, keiho jong damsel cha ka umkhompi numei chapang ho toh, tena katupa toh, keini jong damsel cha kahung potdoh thei e ti chu Pathen thangvahna dinga loupina dia kahin sei ahi. Galmi khat in eimat kiti chu lunggel sanga sang mama ding ahin. Tua nang lunggel jong chu, nan seidoh chu imacha hi naipon tin apettah na lunggel vang chu amitcho nabah jeng diu jong katahsan in. Sa le ngai kipe jongle lut talou ding ahi, tui talou ding ahi. Ajeh chu mo milham in police in eimat ho le chun kinepna um thei in, melma in eimat kiti chu kinepna vang chu hahsa hita jeh a chu. Sa le ngai kipe hen lang, sana ikiopi jongle, mihem khat hinkho dinga chu kinepna bei kiti chu leiset chunga dinga hinlo um talou. Dinmun hahsa penpen ahitan. Hia chu hiche pettah chu ipi lunggel nanei em ti pa chu kahin dohna chulai chu hi in. Nangin, na lunggel le Pathen in lungmonna napeh a nahung sochat dan pau nan seina chu, adeh in Pathen loupina akilang in. Hiche chu nangma gel ahin hepa, nang chu pasal nahitan, pasal chu pasal lungchang khat hung akinei jin. Thi ding thotho min eivoh lih sanga, ijam a ilhaina ikap lih jong la phajoi ti jong chu um ahin. Avanga chu nachang neipon. Numei jong kanu jong ajaovin na in neipi chule, nungah chapang mi ni jong ajaovin ati nalai in. Amaho chun ipi agel am hiche petna chu, nahet thei chan themkhat nan sei thei dem ipi. Kisei le, tuteni, nungah chapang teni jong chu, alunggel hon chu aha, aha. Mani chun, chaina chu, ipi ahin sei dom tile, kanu jong hung ja a, ahivanga, alunggel khat chu kihinsona thei dinga hung chu, ama chun ichan chan ma khat a hung chan sei hin tin. Mihem hin jat jat kitoh ahin. Hospital a doctor in angapchat talou nunga thi dinga lupna ngah ho jong khu, damna dinga hi kinepna lam chom chom hi lunggel asem ji nalai hin. Dam geh go a galmi khut a um kiti chu ahahsa ding ahin. Hichan gei dinmun chan iga lhun pau chu, pohnat aum e tilou chu sei ding aumpon. Ahin, ichan gei dinmun galhung jongleu hen Pathen lungsetna dama nahung potdoh hi Pathen thangvah lou thei hipouvin. Tua jong hi maban uva hin, Senapati a mi 14, tuni chan gei hin melmu hi naipon, amaho ding jong hin nam mite hon taona apan la kit u hitin. Chule tu chunga, Iring gate muna nam mite ho, hentanga na um ho jong hi nam mite jouse itao hatnau le, i nam lamkai ho panlahna, i taona i kithokhomna ho jal a hi, Pathen phattheibohna jal a tunia jong hi kihoulim thei uve ti jong chu kaga seidoh nom in. Phat chomcha kiti mai le, kihouna vang chu hung sao jep tan he pai jongle achaina dinga hin, cheng khat cheng ni naga seidoh nom ama le tuni kihoukhum khanna dingin phat nan la thei hi. Ka kipah e, Lalbai, nang jal a tabang phat imu hi. Kei jong media masanga katou nei tuni a patna tabang ahi na. Hichun nang toh jong hitia kihoulim thei jeh in nang jal in jong ka kipah in, Pathen jong ka thangvah in, tin le jat le nam mite het dinga ga seidoh nom pen tah chu hile, i chennau gam leiset hi phaiching china cheng nalai, tuni geiya kho veng dalha louva um nalai jong tamtah kium in, ami tam hih jongle, akho hi, kho ngah hi mi hi, achompi a kium nalai in lhom chacha in kho kingah jongle, hiche jouse hung lolhin kitna ding pa hi jat le nam mi lamkai ho teng le, nam sung uva nam natong thei ho, thusei thei ho in, hiche jouse hi itobang lung hung gel uva, gam hi dalha louva, i gam ho hi ahung kiledoh kit thei dem ti pa hi, jat le nam lamkai ho lungthim sunga hung chena Pathen in phatthei ahin boh diu hi ka ngaichat pi pen ahi. Amen. Enge pa, kipa um e. I gam, hiche lang gam jong chu nasatah in jan hi khatvei nilah chun Multam Block a KKL General Secretary pa jong khatvei houlimpina kana nei in. Kangchup Makhum area kiti ho, hiche Multam Block, New Keithelmanbi area kiti ho hi Kangpokpi le Lamka kijotmatna dinga nangho hi main nahiuvin. Hijeh a chu hiche lang lhang jong hi lhasam thei pouve ti chu athah ben tu chung Pastor ho ambush alha a, i gamsung dinmun in velvet uva kona jong imudoh ho lah a khat ahin. Hijeh chun nam miten jong nasatah a hiche lang in mai ngat diu jong chu tahsan in. Tunia dinga hin kihoulimnau hichan hitan tin, ahin ve ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin. Tahsa damsel chan video thah kipah thanom tah in ana kilamto kit tau hite. Kakipah e.